Hal köp şoğırlanatın orındarığa dezinfekciya jasau karantin kezindegi negizgi şaralardın biri. Qaladağı en ülken Altın Orda bazarına zalalsızdandırışı mamandar tıngılıqtı tazalık jumıstarın jürgizdi. Arnay техника мен курал жабдықтар мен қамтылған қызметкерлер базардың бар аумағына 3 сағатқа жуық вирусқа қарсы сұйықтық шашып шықты. Бүгінгі күнде Алматы қаласында карантин жариялауына байланысты Қазақстан Республикасының қарулы күштерінде әскери техникалар мен арнайы жабдықталған құралдары қаламыздағы ғимараттар мен көшелерде жұмылдыруда. Қаламызда арнайы өңдеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Құрметті қала тұрғындары, сіздерден өтінетініміз қалаға көп шықпауларыңызды сұранамыз. Естеріңізге салса, қаланы азық-түлікпен қамтамасыз етіп отыру мақсатында жүк көліктері қалаға жасыл дәліз арқылы емін-еркін кіріп шыға алады.